Cyfle rwan I ni gael golwg ar rai o'r stondina diodydd hyfryd sydd yma yn y Neuadd Fwyd. Yma Llio Angharad Taylor yma sydd yn vlograig bwyd. Mae yna filoedd o bobl yn dy ddilyn di. Ti di sefydlu clwb gin, felly ti'n dy seithfed neb yn un siarad? Wel, mae hwn yn gret bod fi yma yn cael blasu gin drwy'r wythnos rwan. Beth sgen ti fyma te? So yma hyn, mae gennym fi Aberfalls, yr un marmalade. So mae Aberfalls yn dod o Abergwyngregyn. Maen nhw'n gwmni ifanc iawn, so maen nhw'n mond i bod yna ers rhyw flwyddyn a hanner. Right. A maen nhw'n defnyddio dŵr o Gymru. A dyna pam mae yna ddwy lein yn fan hyn, achos bod nhw'n dod o'r ffynnon o Aberfalls I hun. O'r Rhaead yr Fawr? Ie, o'r Rhaead yr Fawr. So dyma dŵr y Rhaead yr Fawr a maen nhw'n rhoi o fewn yn y gin. Wel, sy'n cael hwnna i sydyn rwan, ni cael golwg ar ei stondina eraill ta. Dio dda? Lyflu, ddau nôl I tyron. Marmalade oedd hwnna, ia? Marmalade, Dyna'i brecwast i'n sioe. Ie, brecwast. Ond mae'r weithio chdi sydd yn mwynhau'r byd yma yn licio cadw yn ei lefel hyn, dwi'n siŵr. O, dwi wrth y modd. Dim yn unig bod fi'n cefnogi gin, a gyda fo gin lot. Dwi hefyd yn cefnogi cynnyrchwyr Cymraeg a cynnyrch o Gymru, a mae hwn yn showcase ffantastig i'r byd, really. A beth am datblygu? O, mae yna ddŵr yma, mae siŵr Llio, ti'n isio oedyn glir yma. Agos. Be di am y clwb gin ma ti wedi sefydlu ta? Wel, mae'r clwb gin yn mynd o Amgylch Cymru yn rhannu gins o Gymru a'r byd efo pobl sy'n joio gin. A da ni wedi cael llwyth o bobl, da ni'n gwneud parties preifat, da ni hefyd yn gwneud, da ni'n mynd I gwyliau yn y blaen hefyd. So, yma hyn... Fel hogan o fôn, fwy na ni da ni'n gweld y map yn glir yma hyn. Wel, ers rhyw flwyddyn rwan, mae Condesa wedi newid I brand a wedi dod â Ynys Môn a wedi dod â'r map Ynys Môn allan drwy branding. A maen nhw'n newydd gyhoeddi gin newydd ar gyfer y sioe leni. A beth dio? So, gin llys. Llys? Llys. Dwi'n gwneud stŵr yn ysbeth. Na. A gario hwn efo fi, mae'n dipyn bach yn gynnar. Sy'n beth? Lyflu. Mae'n felis, andros o felis. Mae hwn mwy fel liqueur, so mae'r siwgr yn uwch. Maen nhw'n rhoi y llys mewn gyda'r gin, a maen nhw jyst yn gadael o ista am gyfnod, a wedyn mae'n dod allan fel hwn. A mae hwn yn ffasiwn rwan, dydi? Ti'n cael bod mae gin, mae'r felwed I newid yn llwyr, yn dydi? Yndi. A ti'n mae Cymru wedi chwarae rhan fawr iawn yn newid y ffordd mae gin yn cael ei weld rwan, achos pam blynyddoedd yn ôl, oedd mo'n cwmnïau mawr oedd yn gallu gwerthu gin. A be nath Dyfili, sef cwmni o Gymru, oedd nath nhw fynd am leisians, a nath nhw ennill y leisians, a rwan mae pob cwmni bach yn gallu mynd am leisians I wneud nhw. So, beth am y gasm yma hyn, dim gin sydd efo yma, mae hwn yn rhywbeth bach diddorol gyda nhw. Reit, so mae hwn yn plethu Prosecco, champagne gyda hwn mewn ffordd. So, yn lle bod chi'n mynd allan, neu da chi'n cael parti, neu da chi'n mynd am bicnic, a da chi'n gorfod mynd â botel Prosecco, a wedyn juice. A dy flas efo chdi? Ia, so be maen nhw wedi wneud yma hyn ydy, maen nhw wedi cyfuno'r ddau, so ti'n mond yn gorfod mynd â un botel, neu fel swn i'n neud, ydy mynd â'r botel fawr a beidio boddran efo'r botel fach. A maen nhw'n tyfu'r ffrwythau gyd ar y ffarm. Ia. Dwi'n cofio gweld dim byd hefriog fel na. Mae'n syniad bach da, yn dydi? Yndi. Cofio y gin. Lle da ni'n mynd rwan ta? So, da ni'n mynd ffordd yma, a da ni'n mynd at Halan Môn. Mae Halan Môn yn enwog iawn am ei halan. Maen nhw'n neud yn andros o dda yn rhyngwladol. Ond un o'r pethau maen nhw wedi wneud ydy, maen nhw wedi dod â gin. Maen nhw wedi creu gin. Hiya! Hello! Hi! Meet again? Yes! Ydy hanes hwn gin môr? Gin môr. Mae'r branding yn lyflu. Dwi'n greu hwn lawr. Mae'r branding yn really nice. A be maen nhw wedi wneud I gweithio efo cwmni Aberfalls I greu hwn. Ond un o'r pethau efo hwn ydy, mae'na halan yn efo, wrth gwrs, achos mae'n dod gan Halan Môn. A pan nath rwy'n ddeitha fi, maen nhw'n rhoi halan mewn gin. O, mae'n mynd I fod yn hall. Ond just fel pob bwyd neu pob pryd ti'n neud, mae rhoi halan yn efo, yn dod efo at ei gilydd. Yn tynnu blas allan, yndi? Yndi, a dwi'n meddwl bod o'n ffantastig. Mae'r gin môr yma yn werth I gael. Oes gen ti botel? Mae gen I botel, oes. A fi gafodd yr ail botel allan o'r patch cyntaf, so dwi'n teimlo'n eitha privilege. A bod fi'n ferch o fôn, so... A pwy gath y botel cyntaf? Wel, rhyw bobl, neb special, really. Catherine a William.
Ia. Well i ni So flasu well swn i wedi gael y cyntaf, sa? Bysa. May we? Of course you may. I was hoping you'd say that. Ysgolwch yn dda. Taste how smooth it is. Gorau'r. Right, that's enough. Just A chofiwch ar ddiwedd y sgwrs yma, da ni wedi cael dipyn o hwyl, ond mae gofyn yfed yn gymhedrol. Fydda ni'n rhannu hwn, de, eich fe rhaid i ni gael un arall. Gei di flasu am yr rhannu, a i nôl at y dŵr, dwi'n meddwl. Oce, diolch yn fawr. O fo, i chi da, a sioe da i chdi. O, a chitha. Dio dda? O, fe lyflu. Dwi'n meddwl bod fi eisiau lie down rwan, i fod yn onest.